Mae gan Deganwy hanes hir a chyfoethog, yn enwedig yma ar y fadre. Mae hanes y safle hwn sy'n hysbys i ni'n ymestyn ôl dros 2000 o flynyddoedd, o gyfnod yr oes haearn ymlaen. Yn y 6eg ganrif, credir y sefydlodd meilgon o Wynedd ei Lys yn Deganwy ac yna yn y 822 ymosodwyd ar y gair gan fyddin Sacsonaidd Tywallt y Fersia. Yn ddiweddarach, tua 1080, adeiladodd yr arglwydd Normanaidd Robert o Ruddlan ei gastell yma a bu'n farw'n ceisio amddiffyn y castell rhag y Cymru. Maes o law a dinillwyd y castell gan y Cymru ac mae Gerall Gymro'n cyfeirio atan ei waith fel strwythur mawreddog. Ond yng ngwyneb bygythiadau gan y brenin John o Loegr, fe ddinistrwyd y castell unwaith eto gan y Cymru eu hunain. Yn y flwyddyn 1213, ailadeiladodd Llywelyn a Biorwedd Castell Deganwy. Yn dilyn marwolaeth Llywelyn a Biorwedd yn 1240, nid oedd digon o nerth gan ei feibion Dafydd a Gruffydd i orsefyll symudiadau'r Saeson yng Nghymru. Felly wrth ragwed y Gogledd aethant at i ddymchwel y castell drachefn. Yn ystod ymgyrch Harri Trydydd yn 1244 ac ymnethwyd y castell unwaith yn rhagor, ond amlygwyd y caledu a wynebau milwyr o wersyllau yma mewn llythyr a gadwyd yng Nghroniclau Matthew Paris. His Majesty the King is staying with his army at Deganwy for the purpose of fortifying a castle which is now built in a most strong position there. We are dwelling round it in tents, employed in watchings, fastings and prayers, and amidst cold and nakedness. In watchings through fear of the Welsh suddenly attacking us by night, in fastings on account of a deficiency of provisions, for a farthing loaf now cost 5 pence. In prayers, that we may soon return home safe and uninjured, and we are opposed by cold and nakedness, because our houses are of canvas and we are without winter clothing. Dechreuwyd ar y gwaith o ailadeiladu'r castell gan Harri Trydydd yn ystod ei ymgyrch yn Gogledd Cymru. Roedd y castell yn cynnwys tŵr ar frig yn naill Ffrancyn a beili wedi leoli yn y cyfrwy rhyngddynt. Yn dilyn Gwarchae hir yn ystod 1263, llwyddodd y tywysog Cymreig Llywelyn ap Gruffydd, wir Llywelyn a Biorwedd i gipio Castell Deganwy ac fe'i dymchwelwyd yn syth. Yn hwyrach ymlaen eto, sefydlodd Edward cyntaf, mab y brenin Harri Trydydd, ei wersyll ymysg adfeilion Deganwy, ac yn hytrach nag ailadeiladu'r castell darganfyddodd leoliad o werth stradegol llawer pwysicach ar safle Gerafon Conwy. Dyma ble adeiladodd Castell Conwy. Erbyn hyn, y cyfan sy'n weddill o Castell Deganwy yw adfeilion a strwythur a adeiladwyd gan Harri Trydydd. Yn ôl traddodiad lleol, credir y defnyddiwyd cerrig y gair falchon mwyn adeiladu'r castell yng Nghonwy. Yn ystod 2011, rhoddodd Cadw raglen waith mewn lle i atgyfnerthu'r adfeilion a diogelu'r dan hwn o etifeddiaeth mwyn sicrhau y gall cenedlaethau'r dyfodol ei werthfawrogi. Cynhaliwyd y gwaith hwnnw rhwng 1245 a 1254, ond ni lwyddwyd i orffen y gwaith adeiladu'r cyfan gwbl.